Bien, señores, miren, en el día de hoy quiero hacer unas denuncias, o no es una denuncia, porque ya todo el mundo conoce todo esto, sabe de qué se trata todo esto. Y a mí me gustaría saber si a alguien de ustedes también le ha pasado lo mismo que a mí. Miren, yo tengo mi licencia de conducir, la cual he andado por todo el país y yo nunca he tenido controversia con un amigo. Nunca, nunca he hablado con un amé en mi vida, ni siquiera fuera de servicio. Sucede que yo voy a renovar la licencia mía y aparezco con una multa. ¿De dónde viene esa multa? Yo quiero saber si la multa se la ponen automáticamente o es que hay un negocio con la cuestión de las multas. He estado investigando y hay personas que me han dicho, pero tú no tienes nada porque usted me tiene una sola. Yo tengo 5 y yo nunca me han puesto multa. Entonces, yo no entiendo el motivo por la cual esta situación se está presentando tanto en la República Dominicana. Porque yo considero que sí, la multa hay que ponerla, claro. Si usted comete un delito, un error, si usted anda en la calle, porque todo el que anda en la calle puede cometer cualquier tipo de error y cualquier agente de AME tiene derecho, si usted cometió un error, si usted comete un error andando en las calles, un AME tiene derecho de hacerle, de ponerle una multa a usted. Pero en el caso mío, en mi caso, yo nunca he hablado con un AME, yo ni siquiera he vivido cerca de un AME, nunca. ¿De dónde viene la multa? ¿Cómo es que funciona la cuestión de la multa? Mire, en mi país, en mi gran país, que es un país bendecido por Dios, hay muchos hombres serios y trabajadores, hombres que se dedican al trabajo para el sustento de sus hijos, de su familia. Son motoconchitas, tienen una licencia porque tienen que tener una licencia y cuando van allí a hacer la renovación de la licencia aparecen con 4 y 5 multas. Señor, si usted es un motoconchita que se busca el sustento de su familia y usted va a renovar su licencia, al momento de usted renovarla, allí aparece con 4 o 5 multas, tiene que depender de unos 5,000 y pico de pesos que no estaba en su presupuesto. Me parece a mí que son un abuso de parte del departamento que pone la multa. Eso es lo que hay que decir. Hay que resolver ese tema y que este tema no se siga expandiendo más, porque aquí hay hombres de trabajo, hombres serios. Habemos muchos que somos delincuentes, pero habemos muchos que somos serios y que trabajamos honradamente para el sustento de nuestra familia.